ajalugu on nagu raamat, mille algust pole keegi lugenud ja mida kirjutatakse iga päev jooksvalt juurde. Kes võiks öelda, et ajalugu ei ole huvitav või et seda ei ole vaja tunda? On olemas mitmeid ajaloo mõõtmeid. Sõdade mõõde, kuningate mõõde, aastate mõõde, faktide mõõde, arvude mõõde. Aga kõige tähtsam on inimese mõõde. Mida tundis inimene ise, kui ajalugu suur ja võitmatu temast mööda mürises? Seda uurime saatesarjas Inimese mõõde. On see nii vaimustav tunne, kui ma tean, et lähedal saab. Koondis käis koos tollal kirjanike liit üleval Toompeal kohtu tänaval. See tundus tollal väga romantiline ja põnev koht seal. Ma nägin esimest korda rõõmsat Douglast ja noh, rääkimata teistest, aga see kuidagi meelde jäi. Douglas paiskas ukse lahti, ütles palun, ma küsisin sealt, ma olen Teimer Maasikul, et kes see taat oli üks nii tundud Douglas. Aga Douglasel oli hea tuju lihtsalt pärast. Aga siis me arnesime vastavalt temperamentile, kes kuhu ja noh, sealt tekis meil vist siiani püsivalt kestev sõprus Enn Vetemaa, kes oli küll aastat, et minus 7 aastat vanem, just hakkanud teist korda tudengiks, aga temal tekis, et tema oli väga noore näoga. Mina ka muidugi, aga minul ei olnud, noh, näiteks kui me tahtsime õhtul kas Glorias palassi restorani poolele minna, minul ei olnud probleeme. Temalt küsiti passi, see oli tal hirmus solv. Võtema kunagi kirjutas, ma võin selle numbriga eksida, võis umbes 457 parimat fotot Marsi elust või midagi sellist. Just mis oli Tallinna kohvikute nüüd jäädvustav. Arvata võib, et kuskil 60-te algul oli, tähendab, seda peeti nii prestiisikas, aga ta oli ka sisukas ja sisuline oli siin samas kõrval asuv Tallinna kohviku teine korrus. Algkorrusel istusid vanemad daamid ja mantlid seljas ja jõid koorega kohvi üleval sumises ja siin, seal see nüüd pätivärki ei olnud üldse. Sinna võib-olla olime just meiesugused kõige lärmakamad, aga meile andesiti seda. Seal oli kupee sarnased nissid ja sai noh, kapselduda ütleme 10 inimese gruppi ja arvatavasti tol ajal tekis ka suur vennastumine. Noorte näitlejatega Panso kool oli just tegutsema hakanud kunstirahvaga, niikuinii kunsti on siin samas kõrval. Ma ütleksin, et mingisugune õhtune tuumik oli noh, Vetemaa kindlasti harvemini valtan. Tema väga hoolikalt jälgis, et ne toosid liiga suureks ja muutuks. Kindlad näod olid Eno Raud. Henno Arrak, Jüri Arrakust veel tol hetkel ei teatud muud, et ta on Lengris taksajuht, millegi pärast ta oli seda. Maalikusnik tulevane Jüri Palm, see oli jah üks nükes meie Vetemaaga vast, siis hulk muusikarahvast, näitlejad siblisid vastavalt oma või tudengid oma võimalustele. Aga noh, kord ühes, kord teises laudkonnas ja seal nagu tavaliselt mingiks eriliseks läbustamiseks ei läinud, seal oli pigem põnev. Liikusid ringi maisipaberille trükitud luuletused Kalju Lepik, Ilmar Raaban, kaasartud Henn Kaarelellat. Mina pidasin teda selle järgi üks vanaks meheks ja ka emigrandiks. Selgus hiljem, et Hellat ise need Tartus paljundaski ja Tallinna toimetas. See oli vahetult pärast Nikita Hrusšovi ja tema teatava vaba, noh, selle tegelikult suluajastu lõpp, siis hakkasid nüüd täiesti kindel venestamine hakkas, ravatehaste suurendamine, tööjõu juurde vedamine ja muutus ka nende kohtade vainsuse meel
üha enam tekkis kõrtsidesse purjus ohvitsere ja kusjuures nemad on kalvim kontingent. Aga siis ütleme nõukene, et Viigateli proletaarne hoidis nendes kohtades teemale. Tema, ma ei teagi, kus nad käisid, võibolla seal nurga muusikooli nuka taga oli üks õllekas, kus sai õlle automaat, võt seal juba hakkas nagu reostama. Aga need viisakad kohvikud, need ikkagi ei olnud ju päris sellised kohad, kus varajast hommikutundideni alkoholi tarbida. Et kus... Seda õnnestus ka vajas teha. Mul on nii meel, aga see oli nagu eri vastutulek. Nii meeles, et üks öö minul tuli pärast pahandusi sellest veel. Et mina olin nüüd koolipoiss, ma käisin alati suure, igavese suure portfelli, kus olid õpikud. Ma tegin veel mingi trenni ka, mingid näidendid, tekstid, siis etu raamatud, mingid oma käsikirjad ja see portfell oli ka kohutav ja nüüd armendav. Ja üks detsembris, siis see pidi olema 61, Enno Raud palus, et kuule ole mulle seltsiks ja oli vist ka Enno Arrak. Nimelt oli ta naine Aino Pärvik sünnitusmajas ja see seltsiks olemine kestis varajase hommikutunni, nii tuttav paari taam lihtsalt lubas meil seal olla ja rikkus oma muidugi ka sellegi ära. Ja see oli Rein Raua sündimise hetki. Aga kuidas peenemate restaurandiga lugu oli ja mind huvitab väga Schweitzeri mütologiseeritud roll Eesti NSV õhkkonnas? Tähendab, see tekkis, Schweitzer muutus aina olulisemaks peresne peale. Palassiga oli üks kummaline lugu. Seal võis vahest tunduda, et nii, nüüd on deliirium käes, sest kohviku poolel vaatad, on Schweitzer ja lähed restorani poolel täpselt sama mees. Ja tükk aega ma ei saanud aru, milles asi on, isegi jumala kaine peaga. Siis ükskord mulle seletati, et need on kaksik vennad, kuusad endised võidusõitsed, Endel ja Ago Tobi. Eks need pidid ka mingi, aga nad on absoluutselt ühte nägu. Ja eriti kui jokkis oled, siis tekis nüüd ka pearaputamistunne, et kuidas ma olin ju siin ja tema on seal ja nii edasi. Aga Schweitzer kui elu peremees ilmestab rohkem 70-ndaid selle järgnevad aegu defitsiidi ajastut ja eks nad olid väärikad kõik, eriti ilmekad nimepidid olid on meil ka, ta olid kukku Schweitzerid. Eriti kui veel liikme piletid ei olnud, siis oli ta ka eriline jumal. No mina sain ta üsna varakult see liikme pileti, aga nad olid oma markantsed kujud. Aga kukku on spetsiifiline teema, see oli tõesti jumal tänatud, et käbin olevat ütelt Lätis näiteks likvideeriti säärane asutus Riias ja minu mees ka Vilniuses. Aga käbinil jätkus juba siis talupea tarkust, et las nad seal kisavad oma nõukogude vastaseid asju oma vahel, et muidu lähed linna peale kisama, mis minu küljem juhtuski. Kui palju võist olla see linnapildis kohata tänaval purjus inimesi? Ma võibolla üllatan sind praegu sellega, aga minu ajal oli see palju nähtavam. Kakerdis oli ka kohutavalt palju igas linna osas. Juhu siis nõuka ajal oli see töödissipliin oli nagu ta oli, sest töötust juhu ei tuntud. Vägisi pandi tööle ja kes ei läinud, siis see pandi profilektooriumi. Aga samas siis käis niisugune mäng ka, et mina olen ka mitu korda sattunud võmmide pihku. Isegi liiga palju, ma olen vahele jää tüüp. Et meid siit kukku ees kojast vaheta vahel jagati ära, kes läheb Mitsuurini kasjastusmõja, kes siia Pärnumaantes. Meie olime maksujõulised, nad arvasid sellega, kui nad kuskil tänavalt mingi katkiste pükstega mehesaid, ega see ju trahvi ei maksanud. Raskemad suminad, hommikupool oli see väga elegantne koht, üks õllepaar, mida me iltsime terviseks, kuigi see oli vist paar number 10. Ja mina ei suudaks praegu tuvastada isegi tema fassaadis, see on nüüd üks lõputu kõrtside rida tänaval, mille nime on nii palju korduvalt muutunud, praegu platsist läheb üles ratas kaevu, et ma ei tea, mis ta nimi parasti praegu üldse ongi. Selle ajal kõndis Eduard Vilde nime. Ja sinna kogunes hommikuti nõkkist intelligentsemad publikud. Seal oli vahepeal isegi mingi meie oma algatatud õlleklubi ja sellest oli kohe KGB jama ka, nii kui rinna märk hakkasime tegema. Seal käisid näitlejad niguni ja need on alati igal pool. Aga mitte kõik. Vennad Rausid on kuidagi mul meelde jäänud. Ühes mul käis niimoodi salaja varksi ja ostis pudeli mineraalveini ja vett, vabandust, jõi selle tilga ära ja kallas sinna põuest viina.
Aga ükskord ta nägi mind, ütles oma põrisiva, väga rõõmselt ja rohkem teda seal ei näe. Ta varjas oma neid nõrkusi. Aga noh, sinna ma visin vahest oma noh, Moskva külalisi venekirjanike, kes tahtsid näha üks täilist õllek elu. Juri Kasakovile väga meeldis. Aga kas miilitsad siis passisid nende menukohtade läheduses? Eriti siin. Ta oli siis ju Võiduväljak. Siin oli neil palju tegemist õhtud, kui kõrtsid kinni pandi või... Aga ta ka kuidas juhtus? Vahest see koputatud, noh, kui taksosaba liiga pikk oli kollase auto tagauksel, äkki või koju ja enamesti viisidki. Vahest viisid jaoskonda ka. Viru nurgal, Arvi Siig. Käes kirjud lehed, sügis käib nüüd laialt, kui mees, kes plankudele peoafisse kleebib. Rändlindudena Viru nurgal aial reas poisid, seljas plastikaadist keebid. Ma neid ei tunne, minu ajal tollal siin kogunesid hoopis teised vennad. Siin käisid Viru hirm ja Nõmme krahv ja dollar, ning nähti hulkumas siin vahel ka mind ennast. Nüüd teised aial jalgu kõlgutavad, on piitli soengud, uut on leksikonis. Kaen, mida nad küll mõtteis mõlgutavad, kui märkan üht, just nagu eksin soni. Poiss pisut vimmas on, kui rõhuks õlgu raskus, on kõhnal näol täiskasvanute tarmu. Rein segens hõikan! Käede võtab taskust, see kore on kui lihvimata marmor. Tean, ükskord peol Rein tantsis rock'n'rolli. Kolm päeva puita saagis, kuid pärast mängis veelgi rohkem lolli ja mõtles elu üle tsoonis, murdes baasi. Näen, poisid kuulavad kui seiklust põnevaimat. Kõik lausa mustendina neile koorub praegu. Ma kuulan ka ja vaiksest kõnest aiman. Rein vihkab poistes oma noorusaegu. Ta annab käe ja ütleb, aeg on minna. Tal taskust paistab vihik logaritmid. Linn süütab tuled õhtu taevas sinna. Seal kuskil tuledes on peosaal ogar rütmist. Üks poistes nätsutades kummi hambus muigab. Sain lahti eile. Laadisin briketti. Peaks pühitsema. Kes teeb poole nuia? Kas seisab stardivalmilt miilitsa piketis? Tuleme tagasi 60-tesse, siis te nähtus nagu lõngustlus. Jaa. See... Millest on väga palju toredaid luuletusi kirjutanud Arvi Siig. Mina olen terve lühiromaani kirjutanud sellest, et ma nimetaksin nüüd lühiromaani. Mis seltskond see oli ja kuidas nemad ennast ülal pidasid ja mis nende põhimõtted olid? Teate, no ma olen nüüd vaadanud mõnda niukest nostalgilist ka vene filmi tollest ajast. Loomulikult oli ta väljakutse, aga ta ei olnud eriti intellektuaalne. Tähendab, see rahvast oli seal igasugust ja mis kes kelleski on saanud. Ja seda ma mäletan, et me olime Arviga, mõlemad olime noorte autorite koondise juhatuses, aga mina formaalselt jõlkusin siin aeg-ajalt. Küll see ei olnud mulle elus eriti huvitav. Ma pean tunnistama, et ma tegelikult enda arvates kogusin ainet, et tahtsin näha. Ja see ma õppisin selles slängi ikka päris selgeks tollal. No Arvi arvatavasti samadel põhjustel, aga tema oli pelguline kamp. Ja nüüd vestaistoorid käisid, mitte rahvuste vahelised, just kampade vahelised. Ja kuskil seal selle
Rohutänav viadukti juures oli niisugune ohutsoon, kus need kambad eriti, kui mingi piiri üleastust võis löömaks minna. Siin ma mäletan, et me nägime Arviga teinedest, me seisime taga ridades, tegime näo, et me ei tunne oma vahe. No äbi oli mõlemal. Ja, no, aga nii ta oli. Et sina olid ühes kambas, Arvi teises kambas? Jah, aga me ei rääkinud selles kunagi muudes kontekstides. Me selgasime seda olega maha. Aga kas tookord läks löömaks? Ei, see kord ei läinud, aga neid aegalt oli ja üks koledam lööma, mis küll ennetati, oleks juhtunud, seda ma mäletan, midagi, ma ei tea ju selle lõnguste nii-öelda ülemkihtide või kõrgema õukonna nende sala asju. Igatahes ükskordaks Viru otsas igavises sagineks mobiliseerimiseks, et vaja nõmmekaid peksma minna. Ja see oli ikka päris hull, vallutati üks neli vaguni täit Balti jaamas elektrirongi ja ma olin kaasas küll, jah, nägin seda. Ja koguneti Nõmme kultuurimajate, kus käis tantsupidu, eesüüdja oli Viru pill. Neid oli mitu, see oli pill number 2, sellel oli eriline kõnema neen, üks pool pudi keemi, kas paneme kärsad likku või umbes niimoodi. Ja hakati see välja ehkama, aga miilits oli asju ninna saanud, nii et jumal tänatud, seal oleks vere valamiseks läinud suureks, seal olid ikka kasteedid ja bussnoad ja niuksed. Ja siis ma loobusin ikka sellises kampades liikumises küll, aga ainet ohku palju. See oli 50. lõpus, 60. tähendab, kui ma sõjavest tagasi tulin, siis ta oli vaikselt murdumas juba hipinduseks. Ja hipindus oli märksa vähem arvulisema kui huvitavam intellektuaalsem. Ega seal nüüd eriti välja paasvad isikud peale Viru Aabrami küll. See päästis mind ükskord keredejast mõnesed seal. Vaat seal tantsupidudel ma olin aegalt. Mitte tantsen, aga niisama. Võisin sõbrad sisse ja vaatasin, kuidas tants käib ja põlastasin, et oh kui labane. Aga juba ma müksasin kedagi valesti või keegi müksas mind ja siis taheti mulle pinna peal, kere peale anda. Ja tuli üks väikes kasv marni olemise, kuidas kirjamehi ja pillimehi ei peksta. Ma olin isegi solvunud, siis ma sain teada, et see Viru Aabram salapärane. Niukene. Tema ise väga palju ei jõlkunudki, aga ta juhtis paraadi. Aga kui autentsed on Arvi siia luuletuselt selle tähtuse kärastamisel? Arvatavasti väga. Ja tema on ise hiljem ütelnud, et jumal tänatud, et mul tuli õigel ajal mõistuspähed, oli ka sporti teinud jalgratas sõitnud ja kõik, et muidu oleks jumal teab, millega see asi see lõppenud. Et ta vist oli süvenenud asjasse rohkem kui mina. Uligaani võitu ja pahandusse sattunud nagu ma olin, aga ma isegi tegin sellise asja, et ma teavitasin kooli väga karmi direktorid, et kui teile tulevad signaalid, et mind on nähtud Viru tänava otsas, siis võtke arvesse, et ma olen seal kogu nainet. Ma olin juba siis ikka ühteist oli ilmunud ja ta respekteeris seda. Ja signaalid tulid ka kiiresti. Et Viru tänava otsas kogunes selline? Jah, spaleerina. See skulptuur on sellest, et enne teise pool. Ja kusjuures seal Viru väravate kõrval oli siis stend päevavarastest ja lõngustest, mida suure karikeerisid Hugo Ibus ja Sergei Malahov, nemad olid kunstiinstituudi tudengid, tegid niimoodi taskuraha. Iibus oli ise paras tändi, käis kogu aeg. Ruudulene pinsak oli juba ühiskonnast irdumise märk, mina käin ka ruudulise pinsakuga, aga seda oli peaaegu võimatu saada. On kuulda olnud, et Smuul nimetas lõngused lõngusteks. Kas see võib tõele vastata? See vastab kindlalt tõele, ta seda kuskilt näpuke sõnaraamatust vedas sõnast lõnkumaa. Sest eriti head lõngused käsid ma kindlal nüksel puusan nõksuga sammul. Ütleksin natuke vist Elvis Presley või kuskilt sealt nähtud. Peale selle pidid olema õigel lõngusel paksud allaga pata kingad. Ja need ise enes tekitasid juba nüksel nõtku ja kellel need olid ojumal, siis olid juba täiesti. Peaaegu, et nõukogude vastane, kuigi tšehhi, sotsialistlik riik ja nii edasi. Ja sokid pidid tribulised olema värvilised, vahest õnnestus saada. Mina sokideni jõudsin patakingadeni vist mitte. Sall oli selle eest, mul on tribuline. Mis oli väga, väga ka, koolidirektor, see pagana Tiki seisis ju ukse peal, kes tuli paretiga, see oli lõngus. Kui pareti küljes oli kas või vana tooma märk, palju need märke oli, see oli eriline jaledus. Parett oli täiesti keelatud asi koolipoisil. Parett oli lõnguse peakatte. Ühele neiule, Aleksander Suuman.
Sa pese ennast puhtaks ja ära ole pulst. Sa enne inimeseks, siis las tulla kunst. Ja ära plätra kogu aeg oma värvidest. Tea, et elus olend koosneb närvidest. Hakka päris neiuk, sukad kindad nõelu. Kohvikutes kõrtsides ära ringi sõelu. Pundunud ja punastel särjes silma valgeil. Ööd ja päevad läbi jooma paistes palgeil. Tubaka ja liisund viina okse haisuline. Tokerdanud krämuline kraavi kaisuline. Nagu mingi peletis juhm ja jultunud, ennast täis ja sõge kunsti kultunud. Sina oma eas veel õpi ja loe või mine mehele sigi ja koe. Arvad, et pätt olla lubab su amet. Amet on amet ja komet on komet. Noh, eks siis löödi ninasid väriseks pärast, mõne tüdruku pärast ja koolipeod olid ka küllatinsed ohtlikud asjad. Meil 21. koolis oli, noh, ei tahetud ju võõred lasta, ikka tuli. Ja oi jumal, siis ükskord sai vist kerge käretäie meessoost noor sportlane või ise veel sprinter Rasmus Kivil oli vist mingi 10. Klassi juhataja. Läks seal sekkuma ja sai kolki hoopiski ja koolimaja ees 20. Ometi elitaar kool, nagu praegu öeldakse, polta mingi elitaar, siis see tekkis. See oli alles sündimas see eliitsus. Ja koolipidudel muidugi seal ma käisin, jah, panin musta ülikonna selge, must oli obligatoorne. Aga ma vaatasin radult, eks mul oli ka seal palnutust sümpaatet alla, no tantsisid teistega ja noh, ma kannatasin selle välja. Kas koolipidudel oldi kained? Ei oldud. Kuidas alkohol sinna jõudis? No nagu ikka salaja. Nagu ikka salaja ja eks kui üle nuusutati, siis tähendab erilist nõukest väga suurt läbustamist ei olda. Seda ma täitsa mäletan, et kuskil amaras klassitoa nurgas sai kiiresti mingid halba veini 777 või mis nad siis kõik olid või limantsika on mul meeles. Või siis Eesti jõhvika vein, see oli hästi odav 99 kopikat pudel. Ja mis muusika neil pidudel kõlas? See oli oluline. Tähendab õnneks või õnnetuseks minuks sai hiljem mitut perioodi peaaegu melomaan. Aga õnneks või see oli see muusika, mis mulle siieni meeldib. Ja mis oli suuresti mitut perioodi keelu olla, siis oli jälle saksofon jälle välja toodud. Saksofon oli peaaegu keelatud sõna üks vahe. Jazz ja saksofon. Nii et jäi terve koolkond vahele, kes oskas korralikult näiteks saksofoni või klarnetit mängida, aga minu ajaks õnneks juba oli. Eks nad olid, noh, ütleme sellist laadi nagu päikese paistes oru serenaad sealt muusikat ja eks tantsiti, mis tantsiti? Foxe, noh, isegi tangosid, vahel sekka valts, rock oli kui range keelu all. Aga rock asendas sotsu hiljem, noh, selle asjaine twist. Samasugune puusa jõudutamine. Aga kuidas lääne popmuusika jõudis Eestisse 60? Igas kummalise teid pidi ja osad olid millegi pärast etsa legaalselt. Näiteks Georg Ots laulis Sinatra poolt sisse lauldud nagu võõra töös. Ta vahel olid noh, popid need, kes Moskvas käisid vahel, varva sattusid ka Eestisse, Yves Montaigne näiteks. Aga Yves Montaigne pillas mingi paha lause vene naiste pesusta, siis ta oli jälle keelu all. Aga noh, prantsuse hansoonid olid sageli eetris. Ja arvatavasti jazz tuli tagasi tänu sellele, et kui ükskord kutsuti mingi Ameerika neegrite toetuseks mingi nende bänd Moskvas, selgus kõik on mustanahalised, järelikult jazz on nende oma. Aha, õige asi. Ja siis tekis üks piraat, raadio nuud, see on mingi laev siin kuskil Soome lahel, mis laskis praktiliselt kõike. Kui ma kooli tükke tegin, see sumises mul laua peal, selle nõukki signatuur oli, mida vetema siis eesti keeles laulis Maieke, läks kaevule käes uus plekk pang. Tekisid suured makid esimesed. Koolivendade seas oli paar fänni, kes oskasid siis juba ümber lindistas. Käi mingis, mäletan, Gonsiori tänava keldris, noh, ülal oli korter, kaks venda, nemad olid erilised profid. Seal me käisime tundide kaupa kuulamas. Ja siis varsti tuli Soome televisioon, aga see oli juba natuke hiljem. Nii et põhjaeestlastel oli elu, noh, aken Euroopas ikkagi läbi pika toimelise soomlase raiutud. What a drink now, I wonder.
Maybe whiskey, brandy, rum, punch. Oh, here she is. Viru Valge, Estonian white. Oh, please, I try once more. It sure has kicked in it. Aga hippiindus oli juba, noh, eks see oli lillelaste kajastus, mis väga ruttu jõudis meile. Ja kui praegu meenutada, mina olen näinud tema ekselentsi Jaak Jõerüüti niisuguses maani ulatuves kotti riides kotti paljal prillid oli juba siis tolees. Ja noh, nüüd ehk hästi ei mäletada, Pärn Hent, Taadu Indi vanem poeg. Oli üks selle värvikamaid esindajad. Samas sekeldas, noh, küll hoopiski just vastupidi väga tändilikult, kui selles seltskonnas Johan Viiding, tema tuli punane ülikond ja šokeeris vahest mööduid imeliku käitumise, imelike juttudega, aga hippiliikumises, no mina olin natuke vanem juba ja ma sattusin ju kogu sellele kirjanduse ja kõige selle rattale juba olen olgine, kõik mu sõbrad olid pool inimpalju, no enamus, kas terve inimpõlve, pool inimpõlve vanemad, nii et mina olen põlvkond, kes päris viimasena veel, ütleme, selle ontliku Eesti aegse kasvatusega. Meil ei olnud isegi väga, mina pidasin halvaks tooneks isegi sõprade omavahelis jutus liiga detailselt rääkida oma naissuhetest. Ja kui mõni sõber seda tegi, siis vaadati seda niimoodi, et see jamad, see pole mehe jutt. Lääne sai kasutajateks põnevad ained. Aga Eesti hipidel vist oli ikka end õlu, vein ja konjak. No, rohkem alkohol ja tähendab, oli teada, et mingid tabletid aegad liikusid. Aga need olid tavalised uinutid arvata võib. Aga need panid tavaliselt magama, mitte jamama. Aga tean paar inimes, kellel näiteks parvamüün mõjus mitte uinutina, vaid just narkootikumine. Siin samas vaatalas jääb Niguliste kirik, millel 60-tel veel polnud torni peal. Seal Niguliste kirikus serva peal käis ka seltskondlik elu. Mida sa sealt mäletad? Minul on nüüd tunne, et see oli isegi minu initsiatiiv, mis ükskord viis öise kohvik Tallinna mingi pundi vetema ja teised ja meie armsad tütarlapsed, kes meie juures sinna üles ronima öösel ja siis viimast veini jooma ja pärast ta muutus mingiks traditsiooniks. Ja hakkas meile tunduma, et see on üldse meie pundi monopol. Aga nüüd ma olen siit ja sealt kuulnud, et käisid üsna mitmed. Ja seal näiteks selles tornis kohtasin ma kellegi noormehega üleval, see torni jalamil muidugi, jalutama saave halavainult esimest kod elus pealt kunagi enne näinud, olin kuulnud tast. Ja nii et ikka käidi. Ja seal tornist enn võtemas sünnipäeval korjate meid millis käskis alla tulla. Tähendab, see oli küllalt keeruline, seal siseehitused käist oli üsna ohtlik ka, ma olen seal ükkal täiesti eluohtlikus situatsioonis olnud. Et midagi oli muudetud ja äkki mingis lugis ei saanud sisse, tuli hüpata üle suure tühjuse ühest sellest tellingult teisele ja see oli päris õudne. Ja aga tookord jah, korjati meid alla sellepärast, et üks, noh, keegi oli seal enese tapu sooritanud eelmisel päeval ja siis hakkas miilits huvi tundma see torni vastu. Ja me saame trahvi küll, üks rubla, aga see tekst on mul siia, nii kuskil peaks alles olema liiklus eeskirjade rikkumise pärast. No nad muud põhjust, et muidu inimesed käivad horisontaalselt, aga tegelikult vertikaalselt.